Bekolere nusu enomya kumusada wo okuswaza makago nekumuchala wo okufwaza bakobo nekundu jobona kesa bajasi enomunwago olutwala kaganga Tinzira ngenja okutozera wolaga olukaga pisaga vundu ya mu bantu mbone bafuga makago tyofunye cha ya mu bantu ngenye akati amisa oyo lugambo kandi womula uko yeshetu Bolina, diga sama kago, alana bolina, yo mona izairedio, osambu banema, obi wairani, ikirizoti amos, nikengu kobenti osiriganga, kubanga oye polishika waino jafo diseroganga bwebai, isinigo live weba yatamfundo nanginde mombira, what are you? Abenda bien kola. Eba, je musiba timukola. Ngolo mone na ata idi kwemoti. Ndi ngolo memoti ame buti yawo. Sansira idagala kubanga binta. Abasungu bwange buli kwimwe bami. Mwenda wako sikati mwenda kuduba. Mwendo nira timukula sabu. Mwenda bisika timukula bwito. Mwenda banira timukula bizigo. Sana abana bemuntenda kukuza. Ala chamuso takuba nembwe yola. Ala bachi botenda kuona oli. Ala nengo ye. Ala bachi bota gefuizi. Obulo obugo yebona bwampaka. Takabo butaboko na kabula. Egero mukazi bota ya kapito. Afuna kadama baba mwamala. Azimbe numbo ote kufuizi. Kana bwalwala akasimu wakubole. Ala nengo ye. Akacholi nokola ogasala natasula yakoza balwala iwereta panado asomoka sekitiwa wafuna anira niugo bawana asome obate monempisa ebiti wa chintu chikulu oliya okugosabana kwaifa babiri ole bwagala ke wereta bando amabwe mumulajo yagaifa bakula uniform ngai woyosa yoba mama batenda kuwulira omuko batayenda kuchikola jamana baleke bakuzaka nagazira mumpeke ibakunda alo tigenda kuba waka bakubolo abalutalo batala mwene makako amonasala asiba kulugamba abana begechi okulu tatero kukola abana bakopa basungana obwenzi abana babona akutani mbata atwamuboine basungani kolo singa ibo basiga alira musenta kuli amu bigodo okubire mbiyi basibye kundaji baba chosa kumpesa ole Asome obate monembisa edaga nebiti kwa chindu chikulu anasiwa abana musobeire akuwesento ojosomenga ida kumpiya wadiga ya sende domulumida jadibida aje kuisomero nengo ye
ebiri kyokujja okusoma waira mu firimu future yo era oli kwetuga oli epala nengoye okujja amaadi oti kasongo okusoma ebitabo okuwadema teacher w'amazzi yantamaira namuyisa kubakazi abazunga mu basawo onooni obwenda oti yemu abuta mwana w'omusaada mwenda kyenkani muyinza okyange ogoloire okukama gwosala monati gweraga kola ivaakani kyolina okola sala n'atasuula yakuza iwalwala iwereeta panado oyambaza omukazi ekitiibwa wafuna nabwanira niwo gobawaana abasome obatemu n'empisa wedaga n'ebitiibwa kintu kikulu dijeko nakandi esawo Semba ekintu kikyankalana kalina amakamasi sikosula ku luguudo eyakinga talagira ana kutuma ekyeyo omukazi esawa bwe yaleka yepena mu bufuuwo oyinza kusamba mupiira mu myaka 59 owa myaka 4 oyakana ali gwegagaali olitunga saaga eza saaga what that's what we were like to what is a biggest we are going to get ku mboko la future red ori mu future ino zali sasaga Yoti basi, baba kiyeni kebulaya. Sawate yoti mwenge, tikakule malengu nwe. Sawate yoti katunda mboninde kainogo gemenka ute. Esawa rumiriza mutima. Era bwati wasoma. Oidukira mu bukulu. Esaga yandeka. No mwaka gojire achichingwe cholaga ndasiro sala yakuleka omumbeze ngati yakola sawa nyuma yamuleka okasira sawa yamwihula misana sada zira saga aida saga mwenda anakulezia zira saga amwaga na munumba okozia zira saga mwali maduka leti esaga ya mukasa igogizani so idabolo mulimo luchi yaifana yatulera onaditya nze namalayo waisisinga okangani omwana wadamu olya naidodo achinga maziraisa lemusula ida nakosa ano musada mukobote yotikabitya tiga mawuliro okwenda mukamwino yakukabya nacho mutite tukabitya omusala yano yote yotikabitya kabigambo kukwogerwako ekiko byogero kumula mwatambula akatosoma wadele kavuba akusomika malaba uto kwa malwa yemirimu balegeye mpale watu kakete kudogo kewera gaifo twabyeraga kwayogeza ifo twabibitavu kwebanga ifo twabibona kuya
Tini katonda Wani bakola tansinga nusu Musoka dako kina Ati mkwafu wala ngoli mukaire Wandondo ngezire na kuoya Ati walwa nisa ilogoi wazunga na buwa Mwacho pati wale eta imuka Sako tika gatia Muka ugasula kandebe Kuliazo yo tika mudia Tika ule kulioti musuda Ati mwagera evita bagase Kuita kangari mazewo Wale watatunde iwana kulaki Wale watamuida kunuli musense Wale koye iwana alimaga Mutiame maria mufumbe Wale sanga iwa mulinga Wale mwenzaza lane kulia Wamukomote iwe tika bitia Tika mulile bazalani mungu Wale nuyote iwe tika bitia Wale ya mtu wale dani mweletera Kona Thank you.